Футболдан 17 жасқа дейінгі Қазақстан құрамасын Карлес Мартарел жаттықтырады. Испаниялық маман мен футбол федерациясы 2 жылға келісім шартқа отырғаны белгілі. Бүгін Мартарел оқу жаттығу жиынына шақырту алған футболшылардың есімін жариялады. Каталония Барселонасында жеткіншектермен жұмыс деген бапкер өз білгенін қазақ балаларына үйретпек. Күзде біздің құрама Еуропа біріншілігіне іріктеу турнирін өткізеді. Құрлықсын алдында жасөспірімдердің шеберлігін байқауды жөн көрген мамандар таңдаулы 23 ойыншыны талғардағы базаға жинады. Медициналық тексеруден кейін оқу жаттығу Грузияда жалғасады. Сол жақта бірнеше жылдастық кездесу өткізу жоспарда бар.